Are we good? Magkanta po tayo ng Twinkle Twinkle Little Star, but finish po siya. Lumi's favorite. Tatay, toy. Ulit anak. Ulit ka? Nikilig. Yes. Again. Toiki, toiki, tatay din. Iltay sin swakat silen. Lorkia la loista var. Katso alas mailma. Toiki, toiki, tatay din. Iltay sin swakat silen. Hindi po matapos-tapos. Kasi panay ang pindot. Yan. Binili ko to sa kanya. Ayan. Yan, no. Toiki, toiki, tahtoy nin, twinkle, twinkle, little star. Help the world. Ano daw? Hindi ko na alam.